Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale's-salah. Hayye ale's-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته وكثرة مخافته ولزوم عبادته. واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gelî Bisurmana، serê sala nûya Bisurmana، sala mişextî 1447. Em daxil bîn eva du roja. Rabbil Alemin ew sala çoy bo me bixêr û bereket nivêsî bit, gunehên me ğefran bin, em aza kir bin. Rabbil Alemin rehm miriyên me bir bid. Rabbil Alemin ibadet û taetê me tê dekirî qebîl bibit. و ev sala bit bi sala xêrê û bereketê bo ametê Bisurmana û xaseten milletê me Kurd. Rabbil Alemin vê zulmê ser Bisurmana şerq û xerbê dünyaya rakit. Rabbil Alemin intiqamê ji zalimat kir û tola van mazlûma biveket el kîrê hebit û çi cihê hebit. Gelî Bisurmana، bîrhatineka mezin ew jî serê salê ye. An jî em ê dibêjine münaseba hicreta pêxemberiya silavêt Xwedê ser bin. Hicret geleka muhim e ji ber hindê bi tarîxa Bisurmana ev vê hadîsê hate deynanê. Çawa çêbî û kengî çêbî Pêxember silavêt Xwedê ser bin piştî 13 sala de'wa wî li Mekkehê. 3 sala de'wa wî ya nihênî bî ya sirrî bî û 10 sala de'wa wî ya İslamê ya elenî bî. Belê kafira û müşrika rê neda İslam bela bibit. Rê neda ronahiya Xwedê Teala bela bibit. Kuştin çêbî û girtin çêbî û men'kirin çêbî. Viyaba ev ronahiya kelamê Rabbil Alemî bo dünyayê derkevit. Şerq û xerbê dünyayê istifade jê bikit. Pêxember silavet Xwedê ser bin ço Taifê, ehlê Taifê rengekê kirêt istiqbala wî kir. Biçîkêt xwe û dînêt xwe û biaqlêt xwe vê re berdan û qutan heta xwîn kete ewîdiyet pêxemberî û leşê pêxemberî xwîn jî hat. Silavet Xwedê ser te bin ya Resulullah. Te gelek nexweşiya me ve birî heta tev dîne gihandiye me. Piştî pêxemberî gelek xwe gote xelkekê û gote eşaîra gote qebaîla kesê qebîl nekir heta el-Eqebe têt hindek ansarî tên bey'et el-Eqeba êkê û duyê û piştî hingê pêxember silavet Xwedê ser bin ya duyê bey'ê şwan wergirt 70-80 mirovek bin hinde jinûkî li gel bîn û piştî hingê pêxember silavet Xwedê ser bin Mus'abê kurê Umeyrî gel tinêrit wekî mamostayek ev ewil sefîret İslamê de. Çi dînî nîşawan did û İslam ket malêt hemiya de û wana jî zanî ku pêxemberek dêt berî hingê cuya got bî wana xelkê Ansariye gotî pêxemberek dêt em dê wa pê hemiya pê dê kujin. Ewana gotî wextê zanî pêxemberê ji nav Ereba hatî yan ji Muhammed silavet Xwedê ser bin. Ansariye yekê gotê yekê ev ewayê wan gotî. Da em berî wana biçin îmanê pê bînin. Û fi'len ewana istifade lê kir û îmanê pêxemberî îna û silavet Xwedê ser bin. Pêxemberî silavet Xwedê ser wextê dît eşkencedan û nexweşî û te'zîb serê Bisurmana hat. Berê Bisurmana da Medînê bes piştî zanî Medîneya teemîn bî. İslam vê dewletek hebit, hükmetek hebit himayeta İslamê bikit. Himayeta şerai'a bikit, himayeta rojiyê bikit û nivêjê bikit û hecê bikit. İslam çi cara bin destî zulmî û te'dayê pêş nakevit. Ji ber hindê pêxemberî silavet Xwedê ser berê Bisurmana ji Mekkehê da Medînê. Evan mirova malê xwe hêla û hal û eyalê xwe hêla û maliyetê xwe hêla. Dîn ezîztir e ji malî. Dîn ezîztir e ji axê. Dîn ezîztir e ji kurê mirovî, kiça mirovî, ji nefsa mirovî. Heke dîn hebit hemî tişt dê bi selamet bit. Heke dîn nebit tu çi nînî, ez çi nînim. Gelî bisulmana piştîngê pêxemberî selavet Xwedê ser bin her xelkek hinart. Û kafirê Qureyşiya şiûr bi nexweşiyekê kir û tengaviyekê got eve xelkek hemî çû. Ewana îctîmaek kir li darê em bijnê darê nedwa cihekê wana bê Qureyşî lê dirûniştina xwarê. Û şeytan şiklê mirovekê pîremêr tê twêrê binê Şeyx û Necd. Û evane gotî em çi bikin? Hindeka ku em ê pêxemberî sicin kin û asin kin, kelemça kine destî bila nê cor ve bida dawa wî nederkevit. Hindeka ku em ê nefî kin. Ebû Cehlî Fîrewnê zemanî gotî min re'yeka hey keşw ev re'ye ser hil nebîye. Evro ke em dê her eşîretekê, binamalekê, zelamekê, cihêlekê bi quwet, şîrekê dinê bila hemî pêk ve biçin êk zerbe li pêxemberî bidin ku bête kuştinê pêxember mala pêxemberî ew şiyan nabin ku neyariya eşaîrê Mekkeyê hemiya bikin. Şeytanî gotê ev e ni'me re'ye. Havaya lê digerin. Û fi'len zelam peyda kirin. Û dibêjin 11 eşîret bin 11 zelam. Û hane ber derê mala pêxemberî silavêt Xwedê ser bin. Mirada wan ew e vê vî dînî nehêlin. Mirada wan ew e îman nemînit. Mirada wan ew e ew ronahiya ji esmana hatî bi temr careka dî. Hîna Pêxemberî silavet Xwedê ser bin wehî bo hat gotî nav cihê xwe de nenive ya Muhammed wana inyeteke xirab ya hey. Ewana vên te bikujin. Pêxember silavet Xwedê ser bin qesta mala Ebû Bekrî dike tu bi roj. Wextê germê tehrê de wextê hicret çêbît heyva heft de bî. Duristî 15 heyva heft de bî. Îna wextê Ayşa dibêje Xwedê jê razî bit, got min berê Xwedayê ve pêxember hat, çi cara di vî wextî de nehatiye, germ e û navçavê xwe di girê dayîn. Îna Ebû Bekî got wellahî şolek mezin ya hey. Evro ke tiştekê mezin yê hey. Ji ber hindê pêxember çi cara vî de vî wextî naderkevit. Pêxemberê Xwedê silavê te silav ser bin ya Resûlallah. Hat mala Ebû Bekirî, Ebû Bekirî got ya Ebû Bekir kî jor ve derê xe çiku emrekê mezin e, şoleka biha ye, ya bi qîmet e, ya bi tirs e. Gotî ya Resûlallah ew jî eyalê te ne, ehlê te ne, mirovê te ne. În Xedîce Ayşa bî û Esma xwişka wê bî. Gotî Evro ke izna min ya hatî danê ez muhacir bibim. Ez muşext bibim ji ber dînê Xwedê. Ez muşext bibim vî welatî pêlem çim welatekî emîntir da em şêm dînê xwe birêve bibim. Her cihekê tu neşê dînê xwe lê bibînî û tu neşê nivê ji rojî tu şed xwe bikî memnû e tu lêrê bî çênabe tu lêrê bibî. Îna pêxemberî silavet Xwedê ser bin wextê we gotî Ebû Bekirî gotî es-suhbe hevalînî gel te. Îna pêxemberî gotî es-suhbe tu hevalê min î. Ebû Bekir dikite girîş keyfa de. Dê bite hevalê pêxemberî de di vê seferê de vê seferan de pîroz hinde ya bi tirse jî. Mirin ya tê de hey. Rond ket Ebû Bekirî ji keyfa ha nexwarê. Ayşe dibêje te ve ewil cara ez bînim rontiyê êkê ji keyfa bêne xwarê. Îna pêxemberî ew izne çi bî? Bêjit pêxember silavet Xwedê ser min gotî min xewnê de dît. Hicreta min an sefera min bo cihekê darqefs lê bî. Hizra min ew bî ku ew cihe ew ê ez biçimê Yemameye an jî Hecer menteqeyeke herduka darqefs paş derket Medîne. Ew Medîne hingê digonê Yethrib. Medîne hate navkirin Medîne bi çûna pêxemberî bij Medînetu Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem. Îna Ebû Bekî ew çend de çar heyva du hêştirê dikirîn wî zadî ditê, alîkê ditê ji ber bo wê rojê. Çiko Ebû Bekî gele ca berî hingê digote ez ê seferê kim, ez ê hicretê kim pêxemberî gotê bi sekine Ebû Bekir belku hevalek bo te çêbit. Xweziya Ebû Bekirî. Ebû Bekirî. Karê xwe kir û hêştêt xwe bar kirin û pêxember ew bi şev ser ketin, derketin. Îna wextê li ber derê mala pêxemberiyê di kom bîn kafir û divên pêxemberî bikujin. Belê ne çûne jor gotî da em îz'aca aîlê wî nekin. Yê pêxemberê silavet Xwedê ser bi heta bi dest pê de bi derkevit em ê kujin. Pêxember silavet Xwedê ser bin derdikevit û ew mirove pêxemberî nabîn çavê wan hemî vekirîne û tişyar in. Îna ayeta xwand ve cealna min beynî eydîhim sedde ve min xelfîhim sedden fexişeynahum fehum la yubsirun. Û her yekê musteka axê jî kire ser serê wî. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin derketin û kabirayekî tu re borî berê xwe tevê hemî li ber derê mala pêxemberî got hûn çi dikin? Got em êlî viya pêxemberî got pêxember ji mêje derketî silavet Xwedê ser bin. Û ev mirovê hena berê xwe dê êkê li cihê wî nivîstiye ya şan ve pêxembera. Û mîne li wêre heta spêdê. Ê çin dergehî vedikin berê xwe tê Îmam Elî li cihê wî. Pêxemberî silavet Xwedê ser bî Îmam Elî hêla bî li cihê xwe. Ji ber çi de emanatê xelkekê teslîm kir. Pêxember silavet Xwedê ser bin gel hindê jî xelkê bawerî pê dihat. Û li gel hindê jî digonê Es-Sadiq el-Emîn. Ber çi ku de'wa wî de'wa Xwedê Teala bî. De'wa hindê dike ku xelkek ebdîniya Xwedê bikitiya dar û ber û salama mirova nekit, kerbê di xelkê jê ve bî wela û zanîn rast e jî. Elmuhim bi pêxembera ew derdikevin û Qureyşî wekî dîna lê hatin. Ho geran, ho hatin, ho çûn pêxember nedîtin. Ewana hizir kir ku pêxember yê çûye Medînê, dewr û berên Mekkehê û lê digeran ew îtîcahê Medînê. Pêxember bere cinûbî çû, yanî ji ber hindê ku berê wî kete em bêjin bo Yemenê. Çi te şikeftekê ve ewilî piya çin û piştî hingê pêxember silavet Xwedê ser bin û pêxember yanî Ebû Bekir gehiştine şikeftê dibêjinê Xari Thor. Xari Thor pêxember silavet Xwedê ser da çite jor Ebû Bekir gotî ne neçe jor care ya Resulullah. Çi te jor wî cihî paqij dikit û ew kuna hemiya pata dikit tê de hindek kun man pê xwe kire tê re. Gotî were ya Resulullah Pêxemberê Xwedê hate jor eve çi havalî niye eve çi fîdae ye bo pêxemberî ruha xwe gorî pêxemberî dikir hemî cara. Ji ber hindê Ebû Bekir gihişte wê derecê. Û pêxember serê xwe deyne ser çokê Ebûbekirî. Ebûbekî marekê, dîbişkekê pê veda û rondikê tuyê têne xwarê û dil nade pê xwe bi liv livîne da pêxember ji xew ranebit. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin rondikeka Ebûbekî kete ser rûyê pêxemberî gotî te xêr e Ebûbekî got çunîne. Got bêje gotî tiştekê min veda. Îna pêxemberî pê ve xwand û dirist bî. Sê şev û sê roja mane di vê şikeftê ve. Ji van vê şikeftê ve pêxemberî xuteyek deynabî, esbabê beşerî bi kar înan. Yani hema pêxember Rebbil Alemîn şiya biştê kun feyekûn. Rebbil Alemîn şiya buraq bo îna ba dîsa ve birba Medînê. Bes gotê ne tu jî bibîne. Da tu bizan da biye sunnetek, biye qudwetek bo bisurmana piştî Em seferê wî dê dikin. Îna pêxember silavet Xwedê ser bin. Wextê ewê dî Ebû Bekirî hindî ewê dî bî Esma bî hero bo zadê tîna. Heta dibêjit ewê dîya xwe şeq kir nîtaq ji ber hindê dibêjinê zatû nîtaqeyn. Zatû nîtaqeyn Esma ê ya bi hemle jî bî. Îna belê zadit bo bir nêzîkî çend kîlometra, 5 kîlometra çûn, 5 kîlometra hat û Ebdurrehmanê kurê kurê Ebû Bekirî exbar bo dibirin. Exbar bo dibirin ka Qureyşî çi dikin, çi nakin, çi dibêjin, lê kî vegerin. Û şivanê Ebû Bekirî yê şûn dewsa herduka çit û herduka têt mîn telwêrê. Kurê Ebû Bekirî Bi rojê hemê yê li Mekkehê şevê çit exbara bo pêxemberî dibit, wê şevên mîn telwêr bangê spêdê zivirte nav Mekkeyê xelkê Mekkeyê pêna hesin. Piştî sê roja her Qureyşî hatin hane hindavî şikeftê. Û hîna êkê gote êkê ya ihtimala êlvêre û dengê wana çit Ebû Bekir gelekê tirsit. Got ya Resûlullah heko êk ji vana. Berê xwe te bim pêt Xwedê me bînit. Pêxember gelekî wasiq bî. Sekînetek û hudûek di dilê pêxemberî de hebî. Xwedê Teala yê parastî. Gotê ma zannuke bîthneyni Allahu thalithuhuma. Tu çi dibêjî bo dua û yê siyê Xwedê bid. Ya Ebû Bekir tu çendî bi şansî. Tu Xwedê û pêxemberê li gelêk. Silavet Xwedê ser te bin ya Resûlullah. Piştî sê roja ew delîlê wan e êkê muşrik bî ew jî îna hes ew hêştirê pêxemberî silavet Xwedê ser bin û bo Ebû Bekirî înan. Piştî sê roja li wêrê lê siyar bîn heta digehta qonaxekê îna carekê mirovekê dibînit Sîstilafka sê ro mirovana Ebû Bekra pêxembera û evê dî êkê Qureyşiya navî nayê te bîra min. Ew delîlê wan em bêjin kafir jî bî bes gel hindê jî harîkariya wan dikir ya pêxemberî û Ebû Bekir dikir. Il gel hindê jî yanî xelkekê dî îna hat evê dî Çîrokeka ciwan çê dibêjit ya Suraqa ibn Malik îna êkê gotê min Muhammed û eyrî tê bêştê bêştê ne ew in ew li hespê xwe siyar bin heta qonaxa wekî muerrixê dibêje heta 150 kîlometre dîv pêxemberî çû. Qureyşiya got bî hecê pêxemberî û Ebû Bekirî bînit bi saxî bit an mirî bit em ê sed hêştira dinê. Cahîzeka mezin e. Em ê 108 radinê. Îna Suraqe wextê gehiştê Ebû Bekirê here li xwe zivirit, Ya Resûlullah ve gehişte me, ev li bêrê xwe dite rexê rastê, xwe dite rexê çepê, xwe dite rexê hemî rexa çi biştê te xêr e, bêşte ez zelamek im, ez tirsim rexê te rastê bit, ez xwe tavê me rexê rastê da tîrif min bikevit, an yê çepê, an pêşeya te, an dumahîkê, ez zelamekê bi tinê me, Ez bêma kuştinê ne muşkîl e, bes tu bê kuştinê êdiyeke mezin e, zerareke mezin e bo vê ummetê. Îna gotî ma zannuke bîthneyni Allahu thalithuhuma. Xwedê li gel me. Îna pêxemberî dua kir got ya Rabbî tu belavî ji me vekî te çawa tu hez kî. Allahümme ekfîna bîma şi't. Çawa tu hez kî. Pêt hespî taxê de çûne xwarê suraqek ket. Siyar bî suraqek ket. Zanî gotî ev evê henê Yanî kes nêşête Muhemmedî silavet Xwedê ser bin. Got bextê te me min tobe ye. Gotî ka were te çi divêt? Gotî ez zanim ez êdî neşême te. Ez zanim tu pêxemberê Xwedê Teala nî. Gotî ya Suraqe tu çi dibêjî? Got bazinkêt Kîsra bi te hediye bo te, tu bikiye destê xwe. Ev e mizgîna. Got tu bo min dê kîtabekê nivêsî. Kitab bo nivêsî û ew kitaba hanê maf ew Suraqê heta ew dîb. Rebbil Alemînî emr da Suraqê heta zemanê Umerê kurê Xettabî û Medaîn hata standinê dî xezaînê Kîsra înan bazinkê Kîsrayê gel bîn îna Suraqe îna gazikî ya Suraqe dê were ve bazinkê Kîsra evkê ber xwe bêje sedeqa Resûlullah û li kolanên Medînê gêran. Pêxember silavet Xwedê ser bin emel hebî wehîd zanî Rebbil Alemî dê vî dînî bi serê xet ne Ebû Cehl û ne xeyrê Ebû Cehla ne Ebû Cehlê di vî zemanî ne di wî zemanî ne şê vî dînî bisekinîne. Ebed ev dîne dînê Xwedê ye Xwedê Teala dê vî dînî biparêzit. Bes xweziya min û te ka em li gel vî dînî ne an ne. Hingê xisaretiye dîn hemî care bi ser ketiye. Bes kengê xisaretiye wextê em li gel nebin çiku em dê xisaret bin. Vêca dest ji dînê xwe neberdin. Li vêrê suraqa zivir tu bêjte xelkekê min nedîte ji vêrê pê ve neçin Muhammed li vêrê nîne silavet Xwedê ser bin. Pêxember silavet Xwedê ser bin birsî dibit gehte cihekê Umu Ma'bed ya li wêrê jinkeka Xuzaiye. Pêxember gele birsiye gotê me zadekê divêt gotî wellahî saleka tengav e me ew zad nîne gotî baş e min me hinde şîrê divêt mîheka li wêrê ew mîha hinda lawaz e wê hesabê bike êdî neşê tu bi rê ve biçit ya stewr e. Îna pêxemberî gotî ka wê mîhê bînin destê xwe ewê dî paqiş kir ewê dî guhanê tu pê ve xwand got bismillah îna amanek tijî kir pêxemberî ve xwar. Ebûbekîr vexwar, înayê li gel vexwar û da Umu Ma'bedê û bo zelamê wê jî hêla li wê rê. Îna gotê na ku tu ew bî ew ê digot ew ê hevalê Qureyşî ew ê behsê dike gotî belê ez ew im. Îna Umu Ma'bed bêjtê ez ê li gel te im. Min îmana bi te înay. Pêxember bêjtê bisekine heta carê em gehine Medînê û Îslam belavet bit paş were bigehe me. Pêxemberê me silavet Xwedê ser bin digehet û çid heta digehte Medînê. Xelkê Medînê bi şewqê li hîviya pêxemberî û her yê çine serê dar, qesba û cihê bilind. Kengî pêxember dê kerem kit û êd. Pêxember silavet Xwedê ser bin sefera wî sê roja ma şikeftê ve û heşt roja heta gehişte Qibaê. Qubaê, li wê rê mizgefteke ava diket Duşembê digehet. Wê mizgeftê jî ava diket li wê rê ji ber hindê ev heciyê çine hecî wextê bi çine wê rê vê tê bi çite wê rê du ruk'et sunnet li wê rê bike xêra umreyekê bo te hisaba. Çar rojan mîn te li wê rê pêxember silavet Xwedê ser bin. Piştî hingê pêxember silavet Xwedê ser bin têt digehte Cihê Medînê û giheşte Medînê û xelkê Medînê dibêjin Medîna wesa ron bî. Yani heçk û ronahiya Xwedê ya erd û esmana lê day. Keyfa xelkê wê wesa hat. Ew ê dibêjit ya Resûlullah be mêvanê min. Ew ê dibêjit ya Resûlullah be mêvanê min. Ew ê dibêjit ya Resûlullah silavê Xwedê ser te bin ya Resûlullah. Pêxember dibêjte jê bigerin hêştir ya me'mûra emrê wê hatî kirin hêştir çi mexel tê cihê erdekê yê du êtîmana pêxember jê dikirit wî erdî mizgeftê lê ava dikir. Gelê misilmana eve muxtasirekê ser ser hicreta pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Pêxember silavê Xwedê ser bin hekel Mekkeyê ba ev dîne nedigeşte min û te. Ev dîne nedigeheşte me. Ev dîne vê dîne henê bela bibit. Xelkek îstîfadê ji rehmê bibîne, rehma Îslamê bibînit. Em li vêrê jî wekî em miletê henê tu hişyarî xwe û mala xwe û eyalê xwe be. Be sebebê belavkirina vî dînî ne be sebebê berzekirina vî dînî. Be qudweyek ê baş ku ku biya miroveke bisurman xelkê kafirê vêrê çavilte bikir bêjit wela eşhedû billah îslam fi'len mirova çêdikit. Îslam nehatiye ew êdî hedareta îslamê çêkirina mirovan e. Ehem şî em wextê exlaqê min û te û eyalê me baş bî ew zane îslamê kar têkirina li me kirî. Hindî em dûrî Em Îslamê bi ber Xwedê dê eyalê me çit û em dê çin û guneha û heramiyê û ev tişte dê bidin. Belê fikre li vêrê ka çawa ev roja bî tarîx. Umerê kurê Xettabî eve di zemanê wî de wextê xelîfe evî Umerî risalet hinartin bo waliyê xwe yek bû Ebû Mûsa el-Eş'arî îna got ya ya Emîr el-Mumînîn tu tinêrî filan heyvê em muhtacî salekê ne Umer bi xwe muessisê dewleta îslamî ya durist e. Ewî dewawîn deyna, wî esker deyna, wî îqtisad deyna, ewî gelek umûr çêkirin. Muhtacî tarîxekî ye. Hindeka gotî wekî Fursê gotî ne, hindeka gotî wekî Romê gotî ne. Îna hindeka gotî pila wekî mîlada pêxemberî bi silavet Xwedê ser bin. Elmuhim re'ya wan e sersekinî û re'ya Îmam Elî jî ew bî ku hicreta pêxemberî bite destpêka sala bisurman e. Em bisurman îbadetê xwe vê heyvê dikin. Heker zikat bite peyvê ticrî ne. Heku hec bite peyvê ticrî ne. Hemî tiştên me peyvê ticrî ne. Belê me elesla vê gavê me gelek şiba em nizan heyvê ticrî çi ne jî. Îna li vêrê vanê pêxember silavet Xwedê ser bin 12 Rebî'el Ewwelê gehiştiye Medînê. Dê kengî kine serê bite serê sala hicriya bi surmana. Îna hindeka got bila Remezanê bit, hindeka got heyvek dî. Îna wana îtîfaq kir gotî bilanê piştî heyda haciya hecî heca xwe bikin. Wê heyvê dumayka heyvê bêjne wê Muherrem gotî eve hate îxtiyar kirin bite serê sala bi surmana. Xwedê Teala ev sale bite xêr û bereket bo me û malên me û eyalê me û miletê me û hemî miletê bisurmana. Estağfirullah hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve li sâiril muslimîn estağfirû innehu huvel gafûrur rahîm. الحمد لله العليم الحليم ملأ قلوب المؤمنين بالإيمان واليقين وأنارها بالقرآن الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هذا وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم بذلك ربكم. فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عليه عشرة بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى وسلم. حقا استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك يا رب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ehdina sıratal mustakim. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا.